convict, in dels edifizis ils pli remarchabels da Cuira. La fatschada da betun marcanta n'è strusch da survesair. Plazzà en la spunda s'extenda l'edifizi extraordinari sur nov plauns. Suenter 50 onns ha il convict demussà in grond basegn da renovaziun, tant dadens sco er dadora. Oz, suenter in temp da construcziun da passa dus onns, sa mussa el en nova splendur cun ina forza expressiva cumprovada. Nus as prendain sin in pitschen viadi interactiv. Observai sez. L'apparientscha exteriura dal convict è unica ed aveva emprima prioritad tar la renovaziun. L'entrada principala a la via veglia da Scanvetg porscha ina vista speziala sin la fatschada marcanta da betun natiral e sin la concepziun speziala dal convict. L'edifizi porscha a passa 100 abitantas ed abitants in secund da chasa. Er in per studentas e students da barat da tot il mond chattan qua per in cert temp il center da lur vita. In'ulteriura entrada sa chatta sisom en il novavel plaun. Qua entran en spezial ils giasts e las collavoraturas ed ils collavuraturs en il convict. Er la furniziun vegn fatga sur la via da Rosa. E guardai bain enturn. Il palantschieu, las pareits, il palantschieu sura u per exempel ils tschabergals vid la stiala. Ils materials da construcziun han mantegnì lur qualitad oriunda ed architectonica. Er la sala da mangiar sa mussa en nova splendur. Qua se scontran las habitantas ed ils habitants per l'ensolver e per la tschaina. Gentà vegn en la mensa Münzmühle, en il center del campus della Scola chantunala grischuna. Il local cler cun ses ritmus spezial dalla repartiziun dallas fanestras è in highlight gist per aderents entusiasmats dall'architectura. Questa pareit da isch structurada spezialmain è in da blers motivs, pervia dals quals il convict da Cuira è in dals edifizis ils pli impurtants dals onns 60 en Svizra. L'alimentaziun è ina part elementara da la vita en il convict. En il rom da la renovaziun è la cuschina dal convict vegnida modernisada tenor il stadi actual da la tecnica. La purschida e ses pass da producziun correspundan als basegns envers il nutriment d'ozendi. Qua en la cuschina èn vegnidas fatgas las adattaziuns las pli grondas areguard il spazi ed areguard il manaschi. Perquai ch'ins ha profità da las sinergias tranter il convict e la mensa da la scola chantunala, ha l'infrastructura da cuschina pudì vegnir reducida ed optimada fermamain. Il convict sco da chasa temporar emprova da tegnair quint avunda dals basegns individuals da las passa 100 abitantas ed abitants, ma er da separar per porscher sfera privata e la quietezza ch'è necessaria per emprender. Paus e ruaus chattan las abitantas ed ils abitants oravant tot en lur atgnas quatter paraids. Il confort d'abitar è vegnì meglierà considerablamain cun installar ina nova isolaziun acustica tranter las stanzas. Plinavant procura oz ina ventilaziun speziala en las fanestras per aria frestga en las stanzas. Abitantas novas ed abitants novs survegnan per regla ina chombra dobla. Quai che cumenza cun in emprim contact a chaschun dall'entrada daventa savens ina amicizia per vita duranta. Dispittas pervia dal mobigliament della chombra na datti betg. La mobiglia d'auta qualitad da producziun svizra dastga vegnir spustada ed ordinada a bain plaschair tenor ils agens basegns. Lunsch davent dal da chasa chattan ils giuvenils en il convict ina famiglia substitutiva a temp limità. Qua en la stiva cuminaivla naschan discurs pli profunds, jam sessions spontanas e contacts sur l'atgna classa u sur ils confins linguistics ora. Dapi l'onn 2004 abitan er mattas en il convict. Il local da segiurn, concepì cumplettamain da nov, porscha in spazi liber raschunaivel per ch'ils giuvenils possian furmar lur atgna identitad persunala en questa fasa da vita impurtanta. Er qua en la nova cuschina pon ils giuvenils sa scuntrar. Qua dastgan els cuschinar sezs. La communitad en il convict è caracterisada da la cultura e da la lingua locala da tut las valladas dal Grischun. Dapi decennis promova quest microcosmos dal convict la cumpetenza sociala da las abitantas e dals abitants. Il spazi al liber porscha ina moda e maniera multifara da passentar il temp liber suenter las lezias ed il temp d'emprender. In dals highlights sin la terrassa è il champ da ballapè cun pastget artifizial. Tgi che vul far pli pacific, chatta pussaivladads da seser las pli differentas sco lounge, giageras, gruppas da maisas e bancs, per part sut tetg u protegidas dalla gronda tenda da sulegl. Da tuttas duas varts dal convict mainan vias da fugia tras l'anteriura cuntrada da terrassas. Questas averturas verticalas pussibiliteschan en il cas d'urgenza da bandunar il convict en moda segira. Questa abitanta parta il mezplaun cun 14 ulteriuras abitantas ed abitants. E tuttina giauda ella ina certa sfera privata, perquai ch'ils sulers han blers chantuns. E gist qua sezuppa ina part essenziala da las lavurs da renovaziun. Vid il palantschieu sura èn montads da nov chanals spezials che zuppan en moda decenta las installaziuns electricas. Tals spazis vits sechattan sut il convict. Grazia alla gronda renovaziun èsi stà pussaivel dad utilisar quels per part. Uschia ha per exempel il dumber da tualettas e duschas pudì vegnir augmentà ad in dumber conform al temp. Sco che vus vesais era ed è il convict pli baud ed ussa bler dapli che mo in allogi per scolaras e scolars d'ordaifer. Il sectur intern porscha er ina vasta cumpensaziun per il mintgadi d'emprender. Fitg apprezià dals giuvenils è il cinema, in local multifuncziunal en il qual pon per exempel er vegnir exercitadas presentaziuns. Mangiar popcorn n'è però betg permess en qua, ma il sentiment da kino na vegn tuttina betg a la curta. Poltrunas cumadaivlas ed ina buna acustica procuran ch'il guardar in film daventa in eveniment excellent. Er scolaras e scolars cun in basegn da sa mover vegnan a lur custs. Avant la renovaziun sa chattava qua ina gronda lavanderia. Oz è avant maun plazza avunda per rimar vid la forza e vid la cundiziun. Er ina part nova del convict è l'atelier. La quietezza e la vista grondiusa sin Cuira porschan premissas excellentas per chaus creativs. Las letras giapunaisas dall'artista giuvna vulan del rest dir speranza. Fetg appreziadas èn er las stanzas da musica. Betg mo Philipp e Valentina exerciteschan qua regularmain. Gist treis stanzas da quest gener cun clavazins electrics stattan a disposiziun a tut las habitantas ed a tut ils abitants. Er per l'emprender en cuminanza datti in local separà en il convict. Qua chattan en spezial gruppas pli pitschnas premissas perfetgas per projects cuminaivels. E last but not least, il local per giugar. Sper l'emprender e sper il menaschi da scola resta mintgatant er temp per sa divertir in zic. Quest local ademplescha tut ils giavischs, perquai ch'el dispona cun ina maisa da fussballino, cun in flipper e cun consolas da gieu da tut las generaziuns da gieus. La cuminanza ha en il convict oz anc adina la medema impurtanza sco avant 100 onns. I na va betg mo per in allogi per scolaras e scolars d'ordaifer, mabain per la convivenza, per l'emprender ensemen e per la cumpagnia. Independentamain da la vallada, da la lingua materna e da la derivanza familiara, suenter il temp en il convict èn las abitantas ed ils abitants daventads bel e bain Grischunas e Grischuns, caracterisads dal studi, da la lingua, da la cultura e dal svilup persunal. Ussa è il convict pront per beneventar las proximas generaziuns.